Karşınızdayız efendim. Her gün yeni konu ve konuklarımızla beraber olmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuza geçmeden önce çocuğun programımızla alakalı bize canlı yayında ulaşabileceğiniz telefon numaralarımızı vermek istiyorum. Telefon numaralarımız 0212 alan koduyla 454 55 06 ve 454 55 07 numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Mail yoluyla ulaşmak isterseniz önce çocuğum@tgrthaber.com.tr adresinden bize ulaşabilirsiniz. Efendim bugün çok özel bir misafirim var. Hocalarımdan Profesör Doktor Elif Dağlı hanımefendiyle beraberiz. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Günaydın herkese. Efendim sizinle çeşitli vesilelerle zaten kongrelerde, toplantılarda konuşma fırsatımız oldu. Evet. Daha doğrusu dinleme fırsatımız oldu. Çok fazla çekingen biri olduğum için diye düşünüyorum. Çok fazla böyle hocalarımı dinlemeyi çok severim ama direkt olarak çok fazla mecbur kalmadıkça yani özel sorularım olursa sorarım. Ama sizin bir Harbiye'deki toplantıdaki konuşmanız beni o kadar etkiledi ki hani burada mutlaka onu ifade etmek istiyorum. Sigara ile alakalı bir konuşmanız vardı. İşte formüle yarışlarındaki sigara reklamlarından falan bahsediyordunuz. Öyle bir hale geldiniz ki konuşurken sesiniz titremeye başladı. Dedim herhalde hocam ağlayacak birazdan. O kadar geldi. Dedim ki bir insan bir işi bu kadar mı kendisine önemsetir ve bu kadar mı önemli hale getirir? Gerçekten çok çok hoşuma gitti. Sizi o günden sonra daha çok sevmeye başladım. Sağ olunuz. Efendim bugün çocuklarda öksürükle alakalı konuşmak istiyoruz. Evet. Özellikle öksürük gerçekten problem midir? Yani her öksüren çocukta bir hastalık aramak gerekir mi? Öksürük nedir? Birçok hastalık belirtisini aslında biz anormal kabul ediyoruz. Örneğin ateşi de anormal kabul ediyoruz ama ateş vücuda lazım olduğu için yapılan bir şeydir. Tabii. Dolayısıyla bunlar vücudun kendini savunma mekanizmalarından bir tanesidir öksürükte. Nasıl ateşte varsa. Tabii ki. Çünkü ateş sırasında da mikropların öldürülmesi için vücut bir aktivite gösterir. Öksürük de keza böyledir. Öksürük vücut için faydalı, olması gereken bir davranıştır. Bunun nedeni de nefes borumuza her gün binlerce partikül, tanecik, hava kirliliği, tozları, diğer taraftan mikroplar giriyor. Bunları ciğerimize aldığımız zaman ciğerimiz dışarıya açık ve soluduğumuz zaman steril değil, mikropsuz bir ortam değil. Dışarıdan ne kadar pislik varsa ciğerimize doluyor. Onları dışarıya çıkarabilmek için bir salgı yapıyoruz. Hafif balgam kıvamında bir salgıyla paketliyoruz o tozları ve öksürerek onları yavaş yavaş ağzımızdan dışarı atıyoruz. Aşağı yukarı şu kupayı gösterebilirim. Mesela bu kupanın 2 katı kadar salgı yapıp Yani yaklaşık öksürükle yarım litre kadar. Evet. Balgamı, salgıyı diyelim. Balgam belki biraz daha Tabii. anormal bir terim olabilir. Salgı içerisinde bu tanecikleri dışarıya atıyoruz. Atarken bize yardımcı olan refleks öksürük refleksi. Öksürükte karın kaslarının hızlıca kasılması, ses tellerinin kapanması ve içerimizdekini basınçta dışarıya atabilmek için kullandığımız bir mekanizma. Onun için öksürük aslında sağlıklı bir temizleme harekatıdır. Yani vücutta sistemlerin çok güzel çalıştığının bir belirtisidir. Tabii. Ama öksüremezseniz biliyorsunuz tabii. bazı nörolojik hastalıklarda, beyin felçlerinde falan öksürük refleksi de ortadan kalkabilir. O daha tehlikeli bir şeydir. Evet. Tekrarlayan akciğer enfeksiyonları onlar da sık Evet. olabiliyor. Peki şimdi efendim öksürük günde diyelim ki 10 defa 15 defa bile farkında olarak olmayarak öksürebiliriz. Yani sağlıklı olduğumuz halde hiçbir sıkıntımız olmadığı halde ama mevsimle beraber tabii ki öksürük meseleleri biraz daha şiddetlenebiliyor. Yani fizyolojik sınırlardan biraz daha patolojik seviyede geçebiliyor. Şimdi bu normal temizlik harekatı eğer çok fazla olmaya başlarsa hastalıkların belirtisi anlamına gelir ve biz o zaman telaşlanmalıyız. Onun için birkaç kere öhö yaptı çocuğumuz diye telaşlanmamamız lazım. Şöyle bir şey buyurun. soracağım. Çarpıntı mesela kalbimiz gayet güzel normal çalışır kendi kendine devam ederken bize sayısı artarsa hissetmeye başlarız ve kalbimizin çarpıntı olarak bize dışarıya sıkıntı olarak verebilir. Öksürükte de o günde 10 defa belki öksürdüğümüzü fark etmeyiz bile. Bir anda olur biter farkına varılmaz ama dediğiniz gibi sayı arttığı vakit o zaman bizim dikkatimizi çeker ve o zaman bir problem mi var acaba düşünmeye başlarız. Yani öksürük normal yapılan bir hareketken sayısı, zamanı ve sıklığı arttığı takdirde bu aslında vücudun dışarıya bir imdat sinyali göndermesi anlamı taşımaya başlayabilir. İşte biz normal öksürükle bu imdat sinyali arasındaki farkı nasıl ayıracağız? Bugün izleyicilerimizle onu paylaşmak için buradayız. Şimdi efendim öksürüklerin o zaman normal
çeşitli tipleri var. Belki Evet. onlardan başlayabiliriz. Tabii. Mesela isterseniz havlar tarzda öksürük mesela. Bazı çocuklar kaba kaba böyle Evet. havlar gibi, horoz gibi de diyebiliyorlar bazıları. Evet, aileler onu çok güzel ifade ediyordu. Köpek gibi öksürüyor çocuğum diye. Hakikaten köpek gibi. Ve o sırada da bir kaba gürültülü öksürükle diye de geri nefes çekimi meydana gelebilir. Pardon. O havlar tarzda öksürüğün dışında da hani Ben de bir öksürük örneği gösterdim şimdi. Bir grip atlatmaktayım şimdi, onu da söyleriz. Gripin arkasından da bir öksürük süresi var biliyorsunuz. birkaç hafta süren bir 2 haftaya kadar grip arkasında, virüs enfeksiyonlarının arkasında 2 haftaya kadar devam eden öksürükler olabilir çocuklarda. Tabii ki. Bu da normal kabul edilmelidir. Kaba havlar tarzda öksürük nefes borularının ana giriş kısmında, yani ses tellerinin olduğu bizim gırtlak dediğimiz bölgenin şişliğine bağlı olan bir öksürük tarzıdır. Bunu yapan enfeksiyonlar da olabilir, mikrobik enfeksiyonlarda, alerji de olabilir. Halk arasında da artık bir tabir haline geldiği için söyleyeyim, kurup diyoruz biz buna. Evet. Aileler bazen kurups diyorlar, biliyorsunuz size de geliyordur o bir elektronik Kurups diyor. cihaz markası ama kurup dediğimiz işte havlar tarzda kaba öksürüğün meydana gelmesi ve nefes alırken güçlüğün ortaya çıkması. Yalancı difteri de Bravo, yalancı eskiden, çünkü kuş difteri balazı artık, derler. evet, Difteri çok hatırlayan şükür kalmamıştı. aşılar düzenli olduğu için Evet. artık görmüyoruz. Difteri zamanını hatırlayan 3. nesildir ancak diye düşünüyorum. Onlar bilirler ama yalancı kuş balazı diye bazı doktorlar tabir ediyorlar. Bu köpek öksürüğü mutlaka bir larenjit dediğimiz bir viral enfeksiyon veya altta yatan bir alerji nedeniyle olur. Tekrar ediyorsa bu, yani köpek öksürüğü geçiyor sonra tekrar ortaya çıkıyor. Bana öyle hastalar geliyor ki 7-8 defa köpek öksürüğü olmuş. Normal bir insan mikrobik olarak bunu birkaç Olmaz. defa yaşayabilir. Ama bu kadar sık Bu oluyorsa kadar mutlaka sık altında olursa neler olabilir? Altta yatan mutlaka bir alerjinin ilk planda araştırılması lazım. İkinci etapta da doğuştan meydana gelen bazı bozukluklar, o ses telleri bölgesinden mesela geçen bir damar ters yönden geçiyorsa, nefes borusunun üstüne bastırıyorsa o sırada bu tip bulguları kalıcı olarak da yapabilir. Bazen ailelere sorarsınız, ne zaman başladı? Doğduğundan beri. Size de çok geliyor değil mi? Doğduğu günden beri. Ya doğduğunda, çocuğu kucağına aldığında var mıydı bu sorusuna? Yok, 8 aylıkken der ondan sonra. Bazı aileler doğduğu gün vardı diye ısrarla söyler. İşte onların eğer köpek öksürüğü doğduğu günden itibaren varsa ve ses o şekilde çıkıyorsa her öksürükte, onun doğuştan meydana gelen bir bozukluk olup olmadığı nefes borusu sistemi civarında araştırılması lazım. Yine efendim doğuştan itibaren yine aynı bölgeyle olduğu için söylüyorum. Laringomalazi denilen, yani o bölgenin kıkırdağının yumuşak olması neticesinde doğuştan itibaren yine o benzer bir öksürükler olabilir. Özellikle de basit bir grip, soğuk algında normal çocuğa göre çok daha fazla öksürebilirler bu şekilde öksürüklerini. Aynen, evet. Ama bunlar zaman içerisinde herhalde çok hızlı bir şekilde. Evet, o tabii biz çocuk hekimleri biliyorsunuz onu daha sık görürüz. Nefes borusundaki burada kıkırdağın çöktüğünü her nefeste tabii. açtığınız zaman boğazında görülür çocuğun. Onun için onun ayırt edilmesi biraz daha kolaydır. Kıkırdak yavaş yavaş sertleşmeye başladığı zaman da zaten o kaybolur. Kıkırdağı normalken içten basan şeylerde bu aynı durumu meydana getirebilirler. Ama her şey normalken sık sık iyileşiyor çocuk, sonra tekrar oluyorsa mutlaka alerjiye ayırt etmek lazım. Gerekir. Bu tabii köpek öksürüğü için. Başka öksürüklerimiz mesela de var. Efendim bir de başka öksürüklerimizden örnekler verelim Evet. birlikte. Mesela efendim kentöz öksürük denilen veya boğulur tarzda arka arka öksürükler, o da zaman zaman görülüyor. Hatta belki onda birazcık konuşabiliriz diye düşünüyorum. Evet, o belki daha uzun süre ayıracağımız bir öksürük tarzı olabilir. Tekrarlayan öksürükler, ben hani makinalı tüfek gibi diyorum ona. Çünkü o kadar sıklıkla dakika başı öksürüyor çocuk diyorlar. Ve ne kadar öksürüyor? 45 dakika durmaksızın öksürebilen çocuklar Müthiş bir olabiliyor. şey. Çocuk açısından büyük sıkıntı. Yani çok yorucu bir şey. Tabii. Bütün karın kasları ağrımaya başlıyor, boğazı kızarıyor. Aileler zaten o sesin gürültüsünden rahatsız olmaya başlıyorlar. Çocuk perişan oluyor. Bu öksürük bazen o kadar şiddetli oluyor ki içeride de balgam varsa onu atmakta zorlanıyorsa, gözlerinden yaş gelecek şekilde yüzü kıpkırmızı olmuş kriz öksürüklerine tutulabiliyorlar. Hatta yüzlerinde, gözlerin beyaz kısmında
kanama Kanamalar noktalıkları olabiliyor. falan bile olabiliyor. Şu göz etrafında minik kırmızı Evet, peteşler evet. dediğimiz küçük kanama Gerçekten odakları zorlandığını. oluyor. O ıkınmayla hani kadınlar doğum yaparken olur. O kadar zorlandığını gösteren şeyler bunlar. Bunun altında çoğu zaman bir alerji çıkıyor. Yani bir bronşit veya astım nöbeti ilk etapta bu şekilde başlayabiliyor. Efendim bir izleyicimiz hattımıza varmış. Cevap verelim, devam edelim efendim. Tabii. Yakup Bey hattımızda. Efendim sizi dinliyoruz. Hoş gelmişsiniz programımıza. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun. Hocam şimdi benim 3 yaşında, 7 yaşında 2 oğlum var. Efendim yaşlarını bir daha söylerseniz. 2 ve 7 dedi. 3 yaşında, 7 yaşında. Tamam efendim. Şimdi küçüğünde normalde biz hemen hemen bir sene aşkın bir öksürüğü falan vardı ama götürdüm doktora. Bronşit başlangıcı dediler. Efendim bronşit başlangıcı dediler. Ses biraz az geliyor efendim. Dinliyoruz. Önlemini aldık biz. İlaç falan aldık. İlaç kullanmamıza rağmen geçmedi. Geçenlerde tekrar ben deprem bölgesi Erciş'ten arıyorum. Evet efendim. Van'a gittik. Van'da doktorlar iğne falan verdiler. İğneyi kullandık. İlaçlarını da kullandık ama öksürük devam ediyor. Akşamları daha da yoğun öksürme devam ediyor. Büyüğünde de var. Büyüğünde de 7 yaşındaki çocukta da var. O da akşamları öksürüyor. Yani normal böyle bir hafif koşarken öksürük devamlı şiddetle devam ediyor yani. Efendim ailenizde astımlı olan insan var mı efendim, astımlı? Hayır yok. Bu depremden sonra maalesef oldu. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Hocamızla birlikte cevap vereceğiz efendim. Çok teşekkür ederiz. Yakup Bey'e geçmiş olsun diliyorum. Bütün Erciş halkına ve Van halkına büyük geçmiş olsun. Gerçekten büyük bir acı yaşadılar. Kesinlikle. Çok önemli bir noktaya değindi. 1999 Adapazarı depreminden sonra da biz çocuklarda aynı şikayetleri gördük. Özellikle astımı olan çocuklarda yıkılan binaların tozunun civarında kalmanın astım nöbetlerini çok arttırdığına şahit olduk. Tabii birkaç etken bir arada şu anda Van bölgesinde. Bir soğuk var, enfeksiyonlar var, iç içe yaşamanın küçük alanlarda bir arada paylaşmanın getirdiği enfeksiyon paylaşımları var. Ve maruz kalmış oldukları o enkazın tozu akciğerlere muhtemelen bir etki yapıyor. Aynen tozlu alanda çalışan işçilerin hastalıkları gibi bulgular meydana getiriyor. Bu birkaç sene devam ediyor arkasından. Biz İzmit Adapazarı bölgesinde de aynı sorunları yaşadık. Van'da üniversitede de arkadaşlarımız var. Solunum yolları doktorlarının herhalde kendilerini görmesi gerekecek. Gerekirlerse size de e-mail atarlarsa biz de kendilerine ulaşıp daha detaylı bilgi veririz. Peki belki doz açısından değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü kesinlikle alerjen miktarı arttığı için dozlar yeterli gelmiyordur. O yüzden de şikayetler geçmiyor. Belki düzenli bir tedavide de değiller. Ben onu anladım. Belki öyle bir bronş hiperreaktivitesi tedavisi alması gerekebilir. Peki. Efendim biraz önce konumuza kaldığımız yerden devam edelim. Öksürük nöbetlerine. Boğulur tarzı öksürükler. Ben özellikle boğmacayı da her ne kadar şu anda aşılarımızı düzenli yapıyoruz diyoruz ama boğmaca aşısı tam bir koruma sağlamıyor. O yüzden de daha ileri yaşlardakilere de artık boğmaca yapılması tavsiye ediliyor. Normal şartlarda hani bu boğmacayı da mutlaka üzerinde çok bir önemli hatırlatalım dedik kısaca. Bir noktaya temas ettiniz. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk defa gündeme geldi. Bizim yaptığımız aşılar gerçekten çok yüksek oranda aşılanma var şu anda Türkiye'de. Ancak o aşıların etkisinin belli bir yaştan sonra azaldığı, biz eskiden azalmıyor, ömür boyu koruyor zannediyorduk ama 7-8 yaşından sonra bunda bir azalma oldu. Ergenlik çağında hatta erişkinlerde boğmacının tekrar ataklar yaptığı ve salgınlara neden olduğu tespit edildi. İngiltere'de de Amerika Birleşik Devletleri'nde de. Dolayısıyla açıklanamayan enfeksiyonla birlikte geldiğini düşündüğümüz bu tip öksürük nöbetlerinde boğmacayı da göz ardı etmemek lazım. Efendim ben bir de öneri olarak şunu söylüyorum. Yani ergenlere, işte 10 yılda bir erişkinlere de boğmaca aşısının olması gerektiğini düşünüyorum. Şahsen ben kendim 10 yılda bir aşılarımı ihmal etmiyorum, yapıyorum. Yıllardır yani yakın zamanda da hatta 10 yılım doluyor. Aşımın zamanı geldi, yapacağım. Yani boğmaca aşısı özellikle erişkinler de yapabilecekleri bir aşıdır.
Onu özellikle Evet. çocuğunuz için aşı olur musunuz diye Evet, soruyorum bazı evet, hastalarıma. evet. Tabii ki diyorlar. O zaman olun efendim diyorum çocuklarınızı korumak için. Evet. Efendim bir de hışırtılı öksürükler var. Evet. Hışırtılı, hani halk arasında o tür ifadeler kullanıldığı için öyle Evet. sormak ihtiyaç hissettim. Şimdi öksürük bazen tek başına olabilir. Bazen yanına başka belirtileri de arkadaş olarak alır. Şu anda konuştuğumuz onlar bizim. Hışırtı da, hırıltı dediğimiz, ıslık sesi dediğimiz. Bazen halk çok güzel tanımlar buluyor. Poşet hışırtısı diyorlar. Hakikaten de, evet, ama doğru söylüyor. Doğru çok ilk defa duydum ben. Bize eskiden kara basma sesi gibi bir şey söylerlerdi ama bu çok güzel bir tanım. Bunlar tabii öksürüğün nefes borusunun, küçük nefes borularının da daralmasıyla birlikte olduğunu gösterir. Hava alırken, biraz önce söyledik, köpek ağlaması öksürüğünde hava alırken güçlük vardır. Bunda hava verirken güçlük vardır ve verirken böyle ince ıslık sesleriyle birlikte sanki hani 4-5 keman bir arada çalıyormuş gibi bir gürültü ortaya çıkar. İşte bu çocuklarda daha çok bronşit, bronşiyolit dediğimiz bakteriyel veya viral hastalıklar veya astım düşünmek gerekir. Ve özellikle çocuğun genel durumu iyiyse, ateşi yoksa, burun akıntısı falan yoksa, sadece öksürüğü ve hırıltısı varsa, aktivitesi çok yerinde, düz duvarı tırmanmaya devam ediyorsa, o zaman çok büyük ihtimalle bu çocukta astım vardır. Kaybolup sonra tekrarlıyorsa iyice emin olabilirsiniz diyoruz. Peki efendim, kuru öksürükler bir de birçok insanı çok müthiş şekilde rahatsız ediyor kuru öksürükler. Geçmeyen, üst üste gelen kuru gıcık tarzında öksürükler. O konuda efendim hani hatta bazen gece özellikle daha çok olabiliyor. Evet. Şimdi o da astımın bir bulgusu olabileceği gibi sinüzitler de aynı şeyi yapabilir. Özellikle burun arkası akıntıların geniz bölgesine gece yatar pozisyonda birikmesiyle öksürükler olur. Bu öksürükler daha çok yattığı anda artıyorsa daha çok sinüziti düşünmek lazım. Sabaha karşı 3-4-5 saatlerinde kriz halinde uyandıran öksürük krizleriyle birlikte gidiyorsa daha çok astımı düşünmek lazım. Efendim hastalarım da şunu bana zaman zaman soruyorlar. Diyorlar ki doktor bey bizim çocuğumuz her şeyi dört dörtlük. Çok sağlıklı, mükemmel. Ama diyorlar başka çocuklardan farklı olarak biraz koşturunca, biraz terleyince arkasından öksürüyor. Yani normal bir çocuk istediği kadar koşsun hoplasın. Nefes nefese kalabilir belki hepimiz koşsak egzer ama öksürük durumu söz konusu olmaz. Diyorlar acaba diyorum efendim çok güzel bir şeyler söylüyorsunuz bize ama nasıl mesajlar veriyorlar acaba onlar egzersiz öksürüklerinde? Evet. Şimdi öksürüğü gülünce ağlayınca veya koşunca oluyor olması aşırı nefes alıp vermeyi gerektiren bir hareketle ortaya çıkan öksürük demektir. Biz buna tıp dilinde hiperventilasyon diyoruz. Bu öksürüğü yaratıyorsa nefes borularında bir hassasiyet vardır. Yani alerjik bronşit veya astım tablosu bu çocukta vardır. Bu kontrolsüz astımın işaretlerinden bir tanesidir. Yani biz tedavi oluyoruz astım tedavisini ama çocuk koşunca tekrar öksürüyor. Demek ki hani böyle de bir hastalık var, birlikte yaşayacağız gibi düşünmemek kesinlikle, lazım. Kesinlikle. Bu astımın iyi kontrol altında olmadığının en güzel göstergesidir. Bu tip çocuklarda tedavi yeniden düzenlemek gerekir. Bazı çocuklarda aile ağlatmıyoruz der. Ağlayınca öksürük krizi tutuyor çocukta. Onun için o çocukların her istediğini yaparlar ve maalesef de kontrolü mümkün olmayan çocuk haline getirirler. Bir taraftan da gülünce öksürüyor. Biz buna gülünç filmler göstermiyoruz derler. Şimdi bu da öksürüğü arttığını gösteren işaretlerden bir tanesi. Bu çocukların astım olma ihtimali çok yüksek. Efendim genellikle hani bu aileler bunu söylemeyebiliyor. Çocuğun aslında bir alakası yok ama çocuklar koşarak, zıplayarak öksürük tesadüfen söylüyorlar. Yani hiçbir çocukta öksürük şikayeti yokken sadece koşturunca öksürük gibi bir problemle de geldikleri oluyor. Hani ailelere belki de farkındalık oluşturmak açısından bir çocuk egzersizle ortaya çıkıyor veya çok güzel bahsettiğiniz gülünce ve ağlayınca bunları önemseyip hekimlerine bunları mutlaka iletmeleri gerekir. Önemsemek lazım ama diğer taraftan şöyle de bir yanlış bilgiyi ulaştırmayalım. Spor yapmak astımda engel değildir. Astımlı hastaları özellikle spor yapmaya teşvik ederiz. Kesinlikle, kesinlikle. Ama sen koşmayacaksın, beden dersine girmeyeceksin, terlemeyeceksin diye aileler çocuklara çok yanlış bilgiler verirler.
biz beden raporu vermiyoruz biliyorsunuz. Kesinlikle. Astımı olan hastalara. Hani yapamaz demiyoruz çünkü Teşvik ediyoruz. teşvik ediyoruz. Teşvik ediyoruz. Akciğerleri çok faydalı. Kesinlikle. Yüzme özellikle Yüzme solunum özellikle. fonksiyonları düzelttiğini göstermiş vaziyette. Ancak onunla bir problem oluyorsa ilaçlarını tekrardan düzenlemek Değerlendirmek. gerekir. Efendim bir izleyicimiz hattımıza Tabii. varmış. Eşref Bey hoş gelmişsiniz efendim. Buyurun dinliyoruz sizi. Alo, günaydın hocam. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok teşekkür ederiz efendim. Sizler de iyisiniz inşallah. Çok şükür. Çok sağ olun. Teşekkürler. Buyurun. Hocam çocuğum için ben aramıştım da size kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Estağfurullah Yani efendim buyurun. ben bundan 3 sene önce çocuğumu sık sık hastalanıyordu. Ok Meydanı'na götürdüm eğitim araştırma hastanesine. Bana dediler kronik bronşit hastası bu alerjik olmuş sık sık hastalanır böyle. Ve kış aylarına özellikle kış aylarında sürekli hastalanıyor, sürekli öksürüyor, halsiz oluyor ama sürekli. İşte hastaneye götürüyoruz, ilaç verip geri gönderiyorlar. Ve bu ilaçlar da çocuğun böbreklerine herhalde zarar vermiş çocuğun böbreklerine. Evet, Ona efendim. rağmen mecburen yine ilaçları kullanıyoruz. Özellikle antibiyotik. Çünkü çocuk boğulduğu için hastaneye götürüyoruz. Dediğim gibi ilaç yazıp geri gönderiyorlar bize. Acaba ne yapmam gerekiyor? Onu Peki ben efendim. öğrenmek istiyorum sizden. Çok çok teşekkür ediyoruz aradığınız için efendim. Çok sağ olun. Rica ederim. Eşref Bey'e ben de geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Çok önemli 2 noktaya temas Çok ettik. Bize de gerçekten fırsat oldu. çok Orada güzel, şimdi gerçekten. anlatacağız. Bir tanesi maalesef astımlı çocukların sıklıkla başına gelen bir kader bu. Acile gidiyorlar, sıkışıyorlar, hastalanıyorlar. Acile gidiyorlar. Acildeki hekim arkadaş o andaki Akciğer acil bulgularına bakarak- tedavisini yapıyor. Yani o günü kurtarmaya mantığı ona çalıştığı için hekim arkadaşın acil tedavisini yapıyor, eve gönderiyor. Şimdi hastamız tekrar hastaneye normal zamanında gidip düzenli kontrolüne girmiyor. O acilde kendini kurtardığını düşünerek birkaç gün daha idare ediyor. Sonra tekrar acilleşiyor, bir başka acile gidiyor. Orada da tedavisini oluyor. Şimdi bu astımın tedavisi değildir. Kesinlikle. Astımın kontrolü sağlayacak düzenli ve devamlı bir tedavisi gereklidir. Anladığım kadarıyla Eşref Bey'in çocuğu da bunu almıyor. İkincisi yan etkilerden endişe ediyorlar. Eğer bu kadar antibiyotik veriliyorsa veya öksürük şurubu veriliyorsa bunlar da astımın tedavisi değil. Sadece oradaki balgamın üstüne binmiş mikropların temizlenmesi için faydalı olabilir ama Geçici. asıl altta Asıl yatan tedavi o değil. tedavi değil. Dolayısıyla asıl tedaviye başlaması lazım. Yan etkilerle ilgili sordukları var. Pardon, yan etkilerle ilgili de astım tedavisi yapan ilaçlar uzun dönem kullanılmak için yapılmıştır. Dünya kadar çalışmalar yapılmıştır bunların üzerinde. Uzun yıllar Güvenli ilaçlardır. Onun için endişe etmeden kullanılsın. Halk arasında astım ilaçları ile ilgili yanlış Ne kadar bilinen efsaneler var. çok efsane var dediğiniz gibi. Bunlardan bir tanesi, yani son zamanlarda inanılmaz şeyler de duymaya başladım. Kısırlık yapıyor. Nereden gidiyordu oraya kısırlık yapıyor Çok belli güzel. değil. Akciğerler çürüme meselesi de var efendim. biliyorsunuz. Akciğerler çürütüyormuş, kurutuyormuş gibi yanlış bir sürü şeyler. Ama kortizonun yan etkilerinden korkarak çıkarılmış şeyler var. Doktor kontrolünde Doğru dozda seçilmiş, doğru yöntemle ve doğru cihaz aracılığıyla seçilmiş ilaçların akciğere gitmesi faydalı sonuçlar doğurur. İyi takip edilirse çocuk başarılı bir tedavi görür, kontrol altına alınır. Dolayısıyla astım ilaçlarını korkmadan ve düzenli kullanmak gerekir. Efendim çok teşekkür ederiz. Bir hattımızda izleyicimiz varmış. Aslı Hanım. Günaydın. Günaydın efendim. Hoş gelmişsiniz programımıza. Hoş bulduk. Şimdi ben bir şey sormak istiyorum. Bir hafta önce kızım hastalandı benim. Yani ateş falan yoktu. Sadece göğsünde bir hırıltı vardı. Doktora götürdüm ben de. Evet efendim. Nefes açıcı verdi. 2 tane nefes açıcı verdi doktor. Şimdi onları kullandım. Bir haftadır kullanıyorum. Ama öksürük kaldı geriye. Hırıltı falan geçti ama öksürük kaldı. İyice yattığında özellikle kuru bir öksürükle uyanıyor. Ya acaba dedim astım falan, doktorum hiç böyle bir şey söylemedi ama. Efendim ilk defa mı böyle bir durumla karşılaştınız? Hani bir haftalık bir hikaye mi var yani sonuçta hastalıkla alakalı? Yani ilk defa, yani hastalığından sonra oldu. Daha önceki hastalıklarında da ateşli hastalık, yani ateşlendiği zaman da öksürüğü oluyordu ama geçiyordu. Efendim hocamız bir şey sormak istiyor herhalde. Aslı Hanım, hatta kalırsanız günaydın diyorum ben de size. Acaba ilaçların isimlerini vermeyin. İlaç isimlerini vermeyelim. Ancak şurup mu verdiler size, fıs fıs mı verdiler? Şurup. 2
2 tane şurup. Daha sonra çok öksürdüğü için tekrar aradım. Bir tane daha nefes açıcı öksürük şurubu dedi. Onu Evet. verdi. Bu gripten sonra olmuş olan biraz önce bahsettiğimiz 2 hafta sürebilecek öksürük olabilir. Ancak devamında devam ediyorsa, yani 4 haftaya kadar ulaşıyorsa ve tekrarlayan defalarda oluyor ise o zaman mutlaka altta bir Araştırmak lazım. astım var mı araştırmak Ama ilk lazım. defa böyle bir şey yaşanmış ve bir enfeksiyon hikayesi de var. olabilir. Muhtemelen en başta bahsettiğiniz 2 haftalık birkaç haftaya öksürük kadar olabilir. sürebilen öksürük durumları olabilir. Efendim yine biz konumuza devam edelim. Evet. Öksürüklerle alakalı benim sizin de çok sevdiğiniz bir konu esasında. Onun için genel bir muhabbet yapacağız, genel bir konuşacağız sigara konusunda ama Evet. pasif sigara içiciliğiyle şahsen çok tecrübe ettim, çok rastladım. Çocuklarda öksürük sebebi olarak bir şey bulamıyorum. Gerçekten evde sigara içen biri olduğu için her ne kadar dikkat etse de balkonda da içse bir şekilde etkilendiğine dair tecrübelerim oldu. O konuda ne dersin efendim? Pasif sigara içiciliği ve öksürük. Şimdi pasif sigara içiciliği, kusura bakmayın ben bu konuda hani biraz acımasız oluyorum ama bu konuya sigara mücadelesine başlamamın ana nedenlerinden bir tanesi günahsız çocuklara zorla sigara içirtilmesi ve acillerde nefes darlığıyla başvurma zorunluluğuna kalmalarıydı. Acilde çalışan bir hekim olarak eski yıllarda da nefes darlığı çeken, böyle günahsız gözlerle çaresizce size bakan bebekleri gördükçe ve yanında 3-4 kişinin o evde sigara içmiş olduğunu düşündükçe duyduğum öfke diyeyim, masanın öbür tarafına geçip politikacılara da yardım etme gereğini bana hissettirdi. Çünkü biz hekim olarak hani günde en fazla çalışsak 40-50 hastaya bir fikir verebiliriz. Tabii ki. Ama büyük kanunlara imza atılmasına yardımcı olursanız milyonlara yardım etmiş olursunuz. O nedenle kapalı alanda sigara yasağı da bir şekilde çocukları, sadece benim değil tabii çok güçlü bir ekip var. Ama çocukları da korumak için ortaya atılmıştır. Şimdi ne oluyor çocuklara? Çocuğa siz seçim hakkı vermiyorsunuz bir kere evde sigara içtiğiniz zaman. Yani sigara zehirlidir, senin akciğerlerine zarar verecek. Belki ileride astım olacaksın sigara nedeniyle ama biz içiyoruz. Sen bu evde kalmak istiyor musun, istemiyor musun gibi bir soru sorulmuyor çocuğa. Bazı çocuklara ben diyorum çıkını topla git bu evden sen diye. Kurtuluşu yok. Ama şunu yapması lazım anne babalar. Hani bu latifelerden sonra belki ana konuya gidelim. Sigara dumanı içen kadar içmeyen ama o bölgede yaşayan, o ortamda yaşayan insana da zarar verir. 50'ye yakın ayrı hastalık yapar. Çok önemli akciğer hastalıkları ve kanser nedenleri. Bugün etkisi olmadığı kanser tipi yok sigaranın. Hepsi keşfedilmiş vaziyette. Üreme kanserlerine kadar bu var. Çocuklarda beyin tümörünün olasılığını arttırdığı, lösemi olasılığını arttırdığı gösteriliyor. Akciğerde bu öksürüklerin ve astımın çok önemli nedenlerinden bir tanesi ve bakın annesi hamilelikte içen çocukların erişkin yaşlarında bile solunum fonksiyonlarının bozuk olmaya devam ettiği gösterilmiş vaziyette. Dolayısıyla hani özellikle hanımlara söylemek istiyorum. Anne olmaya karar verdiğiniz zaman artık siz bir birey olmaktan çıkıyorsunuz. Bir başka insana hizmet eden konuma geliyorsunuz. Yeni bir canlıya hizmet eden vaziyete geliyorsunuz. Bu sorumluluğu asla unutmamak lazım. Yeni bir canlıya da hayata fırsat eşitsizliğiyle başlatmamak lazım diye düşünüyorum. Ama şunu mutlaka tekrar söyleyeyim. Evde başka odada içiyor olmak çocuğu korumuyor. Kesinlikle. Biz sadece mutfakta aspiratörün altında içiyoruz. Biz kapıyı kapatıyoruz. Balkonda içiyoruz. Balkonda değil, pencereden sarkarak içiyoruz. Pencereden geri geliyor bütün dumanlar biliyorsunuz. Evin hiçbir odasında çocuk evde yokken de içilmeyecek, üstünüz kokmayacak. En iyisi anne babaysanız lütfen bırakın sigarayı. Çünkü evde de içmeseniz, bahçede bile içseniz yanınızda çocuk varken içiyorsunuz. Arabada unutup içiyorsunuz. Lokantaya gidiyorsunuz açık havasında, içerken çocuk burnunuzun dibinde oluyor. Onun için o davranıştan vazgeçmek lazım. Bir de ileride evlatlarınızın sigara içmesini istemiyorsanız... Örnek? 7 kat daha fazla içiyor sigarayı eğer anne baba içiyorsa çocuk. Onun için en iyisi şundan hep birlikte kurtulalım artık. İnşallah. Efendim bir izleyicimiz hattımızdaymış. Ayşe Hanım. Ayşe Hanım hoş gelmişsiniz. İyi yayınlar. Teşekkür ederiz efendim. Buyurun. Benim oğlum geçen yıl kreşe başlamıştı. 4,5 yaşında şu anda. Evet efendim. Yalnız geçen yıl 3-4 ay ara vermek zorunda kaldı kreşe. Sürekli öksürük nöbetleri geçirdi.
Her doktora götürdüğümüzde acile sürekli hava verdiler oğluma. Yani solunum cihazına bağladılar. Geçen yıl o şekilde atlattık ama kendi doktorumuza gittiğimizde yaz boyu hava kullanırsak için temizleneceğini söylemişti. Oğlum da geçen yıl küçük olduğu için çok da dikkate almadı, kullanamamıştık. Evet. Bu yılda Eylül'den beri bir alerji doktoruna gidiyoruz. Alerjik bronşit denildi. Tamam. Sürekli hava kullanıyoruz. İşte onun dozunu düşürüyoruz, azaltıyoruz. Şu anda iyi havayı kullandığından beri ama oğlum astım mı değil mi onu kafama takıldı. Tam olarak bilemiyorum Kaç ne yaşında olduğunu. acaba? Kaç yaşında demiştik efendim? Şu anda 4,5 4,5. yaşında. Peki. Efendim çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, Çok Ayşe güzel Hanım'a ve geçmiş hoş olsun bir diyorum örnekti. ben de. Evet, güzel bir örnek. Çoğu zaman hastalarımız kreşe başladıktan sonra hastalıkların ortaya çıktığını söylerler bize de. O zamana kadar hastalık yok, sanki kreşten alındı gibi anlaşılır. Öyle değildir aslında. Alerjik hastalıklar ve astım genetiktir. 100'e yakın gen tarif edilmiş vaziyette bu hastalık için. Yaratılışta vardır, taşırız biz onu. Ama tetiklenmesi, şöyle diyelim, bir kapalı kutunun kapağının açılması değişik yaşlarda ortaya çıkabilir. O kreşe giden çocuklarda çok sık enfeksiyonlar karşılaşınca tetikleyici etken olabilir bunlar. Muhtemelen daha farklı nedenle ortaya çıkabilecek bu alerjik yatkınlık o sırada ortaya çıkmış hastamızda da. Ama çok güzel tedaviler yapmışlar. Güzel bir tedavi çok hoş, çok uygulanmış. Güzel. Ona da uyum göstermeye devam etsin. Astım mı benim çocuğum korkusuna cevap vermek istiyorum. Astım yanlış anlaşılıyor Türkiye'de. KOAH dediğimiz hastalıkla karıştırılıyor. Eskiden o ayrımı çok iyi yapamayınca, yani solunum yetmezliği, oksijen çadırında yaşamak zorunda, egzersiz kapasitesi azalmış, akciğerler tahrip olmuş zannediliyor. Astım böyle bir hastalık değil. Astım kontrol edilebilen, tedavisi mümkün bir hastalık. Dolayısıyla o solunum yetmezliğiyle aynı şey değil. Astım tanısı alanlar korkmasınlar. Kesinlikle. Efendim bir de bir farkındalığı ortaya çıkartmak açısından şunu söylemek istiyorum. Tabii. Yabancı cisim. Çocuklarda rastlıyoruz ve bir öksürük bir anda başlayıp ve geçmek bilmiyor. Yani yanlışlıkla gereksiz belki astım tedavileri bile verilen çocuklar olabiliyor. Evet. Bu yabancı cisim öksürükleri nasıl ortaya çıkıyor? Onlar hakkında çok kısaca ben sizden bilgi almak istiyorum. Tabii. Şimdi öksürüklerin hepsi bu söylediğimiz gibi solunum yolu enfeksiyonları veya astımla veya doğuştan bir bozuklukla meydana gelmiyor. Sonradan aniden ortaya çıkan öksürükler de var. Öyküyü doğru almazsak da hekim olarak bunu atlayabiliyoruz. Ben de çok uzun yıllar hekimlik yapmış biri olarak hala atlayabildiğimi söylemek zorundayım. Onun için dikkatli olmak lazım. Bir de bronkoskopi yaptığımız zaman biz tesadüfen hiç beklemediğimiz hastalarda, mesela astım tedavisine iyi cevap vermemiş bir çocukta veya akciğerinin bir tarafına atelektezi dediğimiz kapanmayı filmde gördüğümüz hastalarda bronkoskopi sırasında da yabancı cisme rastlayabiliyoruz. Unutulmuş kuru yemiş parçaları, yiyecek artıkları, küçük oyuncak parçaları, plastik ucunu oyuncağın kaçırmak gibi durumlar olabiliyor. Biz bunları nasıl ayırt edebiliriz? Öksürüğü geriye dönüp düşündüğünüz zaman aniden bir gün başlayıp o günden itibaren olduysa, o günlerde öksürük nöbeti böyle moraracak şekilde bir şey içine kaçmış da çıkaramıyormuş gibi çok ani bir öksürükle başladıysa, o zaman mutlaka bronkoskopi yapılması lazım. Bronkoskopi için de şöyle bir şey var. Hani filmde görülmez mi yabancısı? Metalse görülür. Ama hiç metal yutmaz çocuklar. Genellikle yiyecek veya plastik yutarlar. Onlar da kesinlikle görüntü vermez. Filmde görünmez. Dolayısıyla sadece bronkoskopiyle şüphe ediyorsanız bronkoskopi mutlaka yapılması lazım. Peki efendim, hattımızda bir izleyicimiz varmış. Eda Hanım, hoş gelmişsiniz günler. efendim. İyi günler. İyi günler efendim, buyurun. 25 günlük bir bebeğim var. Kaç efendim? 55? 25 günlük. 25 günlük. Peki efendim. 25 günlük. Burnunda ve göğsünde hırıltı olduğunu düşünerek doktora götürdüm. Öksürüğü de vardı. Evet efendim. Bana serofizyolojik ve burun aspiratörü önerdiler. Tamam. İsim? Onunla burnunu temizliyorum ama hala öksürüğü devam ediyor. Küçük olduğu için ilaç veremeyeceklerini söylediler. Nefes almada güçlüğü yok değil mi efendim bebeğinizin? Yani sanki emerken problem yaşıyor gibi şu an hissediyorum ama bu benim düşüncem. Ailede alerji var mı acaba? Ailede alerji hikayesi var mı acaba? Hayır yok. 9 yaşında da bir kızım var. Onda da hiç öyle problem yaşamadım. Evde grip var mı acaba? Evde soğuk algınlığı, grip olan birisi var mı? Evet, soğuk algınlığı yaşayan bir yakınımız vardı. Yani daha sonra soğuk algınlığı geçirdiğini öğrendik. Ondan kaptığını zaten düşünüyoruz. Peki efendim.
size birkaç önerimiz olacak efendim. Çok teşekkür ederiz aradığınız için. Çok sağ olun. Evet, Muhtemelen. Eda Hanım'ın bebeği herhalde erken bir devrede virüs enfeksiyonu geçiriyor. Çok ağır bir şey değil diye tahmin ediyoruz. Solunumu çok ciddi olarak etkilememiş. Siz de onu hemen Aynen. sordunuz. Doğuştan da bir şey yok anladığım kadarıyla. Yeni doğan devresinde bir müdahale gerekmemiş. Onun için basit bir viral enfeksiyon olmasını diliyoruz. Eskiden efendim çocukların göğüslerinde öpme beni şeklinde. Evet, Hatta evet, İngilizce olarak da evet, falan yazabiliyoruz evet. bazen. Esasında yeni doğan bebeklerin, süt çocuklarının hastaysa kesin öpmeyeceğiz zaten. Hasta değilsek de yabancılara, özellikle yurt dışında herhalde o çok daha yaygın. Farklı sebeplerden dolayı da çocuk taciz muhabbetinden. Hani Evet. öptürmüyorlar çocuklarını olabildiği kadar. Küçük çocuklara aileler ne yapalım, nasıl koruyalım diye sordukları zaman ben iki şey söylüyorum. Bir, gripli kimseye yanaşmayın. İkincisi, evde sigara içirtmeyin diye. Bence bu iki şeyi yaparsa bebekleri korumak mümkün oluyor. Kesinlikle. Efendim bir de zaman zaman çok sık olmasa da rastladığım Evet. bazı hastalarım oluyor. Hani gerçekten hiçbir şey bulamıyorum altında. Hiçbir şey yok. Ve soruyorum öksürükleriniz gece yattığınız zaman nasıl oluyor diyorum, soruyorum aile. Doktor bey uyuduğu anda öksürük hiçbir şey kalmıyor. Ama uyandığı anda bir daha başlar. Psikojenik öksürük diye bir şey var mıdır veya görüyor musunuz çok fazla? Vallahi bravo, o kadar güzel noktalara temas ediyorsunuz ki tam konuşmamız gereken şeyler bunlar. Psikojenik öksürük çok önemli öksürük tiplerinden bir tanesi. Genellikle küçük çocuklarda değil, daha 7-8 yaşından Biraz büyük sonra ve çocuklar. ergenlik devresinde gördüğümüz bir sorun. Bunda da yanlış anlamamak lazım. Aile çocuğu suçlamasın. Yani Kesinlikle. çocuk bunu bilinçli olarak yapmıyor. Yani bilerek öksürük taklidi yapan çocuklar değil bunlar. Ama bir nasıl sıkınırsınız da mide ülseri olursunuz ama kontrolünüzde değildir o sizin. İşte tansiyonunuz çıkar. Bu da onun gibi. Öksürükler de psikolojik nedenlerle olabilir. Çözemediği bir sorunu, bir çelişkiyi kafasında çocuk öksürük krizleri haline sokabilir. Bu da çok tipiktir. Gece yattığın olmaz. Alerjik öksürükler gece artar. Psikojenik öksürükler gece biter. Bir başka hastalık daha var orada hemen söylememiz gereken. Gilles de la Tourette sendromu dediğimiz bir sendrom var. Evet. Bu da bir tik sendromu. Nasıl insanların tikleri olabilir, göz kaş oynatma, işte burun kaşıma tikleri olabilir. Bu da ses tellerinde ani kısılmayla giden, yani kontrolümüz dışında olan bir tik, ses tiki öksürük şeklinde oluyor. Hapşırıkla öksürük arasında bir ses çıkarıyor. Ama o kadar gürültülü oluyor ki bu. Okulda sınıftan genellikle atıyorlar bu çocukları. Aileler çok rahatsız oluyorlar. Durmaksızın ben ilk bu hastalık teşhisini koyduğum yıllarda içeride hasta görüyordum, kapının önünde öyle bir ses çıktı ki çocuğun akciğeri Dışarı patladı herhalde diye dışarı koşarak çıktım. O kadar gürültülü. Ve gece yatınca hiçbir şey kalmıyor bu hastalarda. Bu da tik sendromlarının tedavisinde kullanılan çeşitli nöropsikiyatrik ilaçlarla anında kesilebiliyor. O da çok önemli bir başka husus. Peki. Efendim reflü ile alakalı hani öksürüklerde sıklıkla reflünüz mü var acaba diye Evet. endişe edilebiliyor. Onunla da kısaca reflünün öksürükle alakasından çok kısaca olarak sizden bilgi almak isterim. Reflü ve öksürük yumurta ve tavuk ilişkisidir. Çok orijinal. Evet, Çok tavuk mu reflüsü yumurta? olan insan öksürebilir, öksürüğü olan insanın reflüsü olabilir. Dolayısıyla hangisi yarattı başından çok anlaşılamayabilir. Ama ben bir göğüs hastalıkları doktoru olarak şunu söyleyeyim. Öksüren herkeste, nefes darlığı olan herkeste bir miktar reflü olması kaçınılmazdır. Çünkü göğüs kafesimiz dediğiniz zaman midedeki her şeyi yukarıya, hani musluğu açarken kullandığınız pompa gibi asiti ve yiyecekleri yukarıya çekebilir yemek borusuna. Dolayısıyla bu reflüyü yaratabilir. Dolayısıyla akciğer hastalıklarını tedavi ettiğiniz zaman Otomatik olarak otomatik tedavi edilir. Sadece reflü nedeniyle ciddi akciğer hastalıkları olduğunu gördüm ama çok nadir gördüm. Yani 3 hastayı bu nedenle ameliyat ettirmek zorunda kaldık ama çok ağır nadir. reflülü olan çok nadir Sanki durumlardır. öksürük akciğerde hep mideden kaynaklanıyor gibi de düşünmemek gerekiyor. Öksürüğünüz kronikse ilk olarak reflüyü çocuklarda düşünmek yerine akciğer hastalığını tedavi ettikten sonra reflü geçiyor mu ona bakmak lazım. Peki. Efendim son dakikamıza gelmişiz. Öyle mi? O kadar çabuk geçti. O kadar çabuk geçmiş. Ben sadece balı da duymak istiyorum. Öksürük tedavisinde ilaçları önermiyoruz pek Evet. ama doktor kontrol kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Fakat ben bir bal konusunda sizden bir iki cümle istiyorum ve Tamam. programı kapatacağım. Şimdi astımda
tıbbi olmayan birçok tedavilere halkımız başvurabiliyor. Üstelik de yanlış şeylere de başvurabiliyor. Siz de biraz önce konuşmamızda geçti. Turp, Bulgurcu, siyah turp. yumurca, siyah turpun içine yumurta ile bekletmek gibi şeyler de yapabiliyorlar. Ama asıl tedavi ilaçları yanı sıra bu balı da çok sever bizim halkımız, kullanmak ister. Ben endişe duyuyordum çok devamlı kullanılmasıyla ilgili. Fakat Amerikan Çocuk Hastalıkları Akademisi balı öneriyor. Enteresan bir şekilde. Balı da ayrı bir kısım ayırmış. İşte şu yaşta şu kadar kaşık, bu yaşta bu kadar kaşık ilaç gibi bal önerisi var. Dolayısıyla bal kullanmak yanlış değil gibi görünüyor. Ancak polen alerjisi olan çocuklarda biliyorsunuz neticede bal polenlerden oluşan bir gıda olduğu için verilmesi ters tepki yapabilir. Alerjik çocuklarda hiçbir şeyi tekrarlayan defalarda üst üste ve devamlı surette verilmesinin doğru olmadığını düşünüyorum. Çok teşekkürler. Gerçekten teşekkür öksürükle ederim. daha çok konuşacağımız şeyler var yani sizinle. Başka konularda Evet. çok teşekkür ederiz Ben geldiğiniz için. teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim yarın sabah Profesör Doktor Muazzez Garip Ağaoğlu hocamızla beraber anne sütü hakkında konuşacağız. Anne sütüyle alakalı her türlü sorunuzu bize sabah yöneltebilirsiniz. Anne sütünün kıymetini biraz daha iyi anlayacağınızı tahmin ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.